Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Lalo arju dingpiklo, neli YouTube along sitame vangve. Pini abangke tangte a-video abang le pangcheng amphilo nang, pini ke chethan dam lake arje keme-o korjang mate sari. Chabai lang honta sari tok thekpik lapen ningje thekpik. Pirthe along ke kanghon ke dopik, bonsitame ahokpet akanghon ke inut banghini alongsi longchotji. Oh, sari karju me he ne thike chiru vong la-an pin karju me ke arju mepik di. Nanglitum ta arju mepik pute comment along nangthan pachini noi. Arju mepik ne ke thike emotional detlo, chiru vong thanlo. Raji mepik pu chepaklang nangne, raji ke malomso aphan. Lake di, sari arju mepik pu lake di. Nanglitum ta sari arjulonglo bo non abangke. Non abangke labangke sari abangsi bonai rong nangpo, reels ke bonai ne de nangpo. Reels abangsi bonai rong nangpo, nang la thike viral pik pu la thike. मतलब वो अलग ही लेवल का बंदा था। Lady Kathar pitum chepakek, Kathar pitum ke aning si ding-ong hai-ong me ak. Mar atum ra chepakek ke Kathar pitum arje mepik chingki mepiklo, chinilang ma atum. Hik kamarli chepakek ret ret ma. Arje mepik de, nang ta arje mepik. कौन है ये लोग? कहाँ से आते हैं ये? Ke mai chingki ahe pu tama do. Kathar pitum jo aning ke chingki me, aning keme, aning ke class on et along thai bilo pu kam di. Me. Choklo ho, chiru ong nelo, ne nang chingki rong ponte. Ji pu alam hedi common pik an. Lake, lake, kopi alam lilo ne, common pik an kali de, chiri dun tu ho. Ne video along ke hedi, nang sarpimar do ma, nang sitili lo, pe hem lo, sarpimar kali lang de ahokpet de. Eh, nang korjang lang pe, ne sarpimar nangtin koklo. Nang korjang lang mante. An ke viral ret pu, an si lang me ma pu thang avelo. Thangta avelo mati, nang lang me mun na kapotlo lasi. Thangta avedetlo he. Lapen ison alam dolang. Elong vet nemi reels manai vet, video manai vet, along kaprek kong ta video manai mo. Mara nai pudun he, pudun riti arje me-ong, inghon me me-ong. Along kaprek le konatsi video manai damde jilang mati di. Video isi aphan sina nani dam tap dam pil hai. Dam tap dam pru nai bu aphan ali det bu. A position che change phit nai. Chinine lang ma. Position he change voi no de, non pen ke he de. Lady neliphan hedi, nangkelang, nangketheklong hedi, anute anute thekjam iti nangketheklong. Nangli ke risomar chepatai thek video son nangli raji ke pu. Sitame lake ahokpet kali je risomar chepatai thek. Kalang te ma abang ke arje alongsi risomar patai thek-oji, okorjang patai thek-oji puke toklap titi le. Ke risomar chepatai thek video son nangli raji ke pu. Sitame lake ahokpet kali je risomar chepatai thek di. Nang pachok bailo na risomar chepatai ret le masi. तो गाइस, आज के लिए इतना ही है, वीडियो ख़त्म करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। लास्ट पे शायरी सुन के जाना और लाइक सब्सक्राइब कर देना। Relation kedo chengte nang asong thor kachingki me ke pirthe longri atalong athai avelo ma puji. Bonta ajir dingbom lote lamthe isi nangkachingkiji aphan sitame apor ave. Pulote kecheng ko important chipi pen alepi alongji. Lason akanghon ke mekri meklang ning chepaduk aphan chot. और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर फूट फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अब मैं भी जा रहा हूं, मुझे पैसों के पीछे भागना है।